Šta je rekao? Ostavljam ti fuksu u kompletu s restoranom. Rekao je, ostavljam ti fuksu u kompletu s restoranom. Rekao je fuksa! Ja me neko zvao, opravljam šminku. Nije, ljubavi, niko te nije zvao. Opravi šminku, pričam ovde nešto o futbalu. Važi srce, jedi posvora, posvor ti treba, dušo. Hoću, sreće, hoću. Kakav je ovo leš? Jebiga, labude, da zašto caja leš? Jeste normalno, hoćeš tu da ne pičeš kod matina? Pitam te za, za ribu ovde, ne za caju. A, a, to je... И верак, серак и верак. Какво име има кога да расте на другето? Серак и верак. Майко, ќе за малу да ме убије.